Goyang mak. Wah, mantap lagi lah, Mak. Akhirnya selesai juga cerita hari kami ni. Ada atas-atasnya, ada pendukung-pendukung. Mana aku? Ini ada pemain film. Main apa? Benang ni ah. Ini ada budak-budak main. Oi. Jangan terus nonton terus film lucu-lucu mulai lawak sampai habis datang mikir tu ada burung-burung di atas sana tu. Burung bawah apa atas? Oh, itu ada juga 3 ekor. Sedang kita bawa begini. Tu ada. Itu sarang sama sarang. Sarang sama sarang. Ada restu. Jangan